Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕрыл ӕрдзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг Тыбылты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны рынчынты нымӕц нӕ бӕстӕйы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ у къаддӕр. Ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ вакцинаци чи скодта, уыдоны бӕрц та фӕфылдӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй стыр базарадон центртӕ се ппӕт Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ не ххӕст кӕнынц. Куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц уавӕрмӕ ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ дӕр. Сергей Меняйло бахӕс кодта управленийы амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан та радзырдта нӕ республикӕйы медицинон уагдӕтты уавӕры тыххӕй. Дзӕбӕхгӕнӕн профилактикон уагдӕтты бындурыл фӕзынд 681 уӕлӕмхасӕн бынаты коронавирусӕй рынчынтӕн. Уымӕй уӕлдай, фӕрӕвдздӕр тест дӕттыны хъуыддаг дӕр.